Suntok. Kung pwede suntukin lang to. Suntok. Pasuot daw. Sino kalabanin mo? Best friend. Wow. Practice ka. Ay, hindi ko sasakta si best friend, ano ba? Nag-ano na rin siya, Yari ka, Yari ka. Yari ka, piskador. Gago. Power. Suntukan. Daw, hindi mo bali yan. Hingina mo. Ako daw. O ano ka ngayon? Oo, ano ba? Tama na yun. Tika. Tik na. Ba't mo yung kinuha dyan? Lagot ka. Nailo pa na to. Yan po, si Lance ay magiging ano na, pilot. Oo, practice yan, pilot, bilang pilot. Gago. Ang 11. Line 11. $50 is 5 tokens. 100 is 10 token. Putang ina. Sige, ay puta. Magic. Oh, Windsor. Ay, gago. What? Finish and perf, boy. Finish and perf. yung naplan siya. Oh. Ayaw ba? Pasok na. Yun. Putang ina, man. Gago. What the fuck, man? Wala. A big girl in a big world. Ano ba? Puta. Gago, sakit sa tenga, gago. Every shing-a-ling-a-ling, yeah, they're starting to sing so fine. When they get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry. Putang ina, ganito pala yun. Ano mo, sakit. Tado. Tado ka. Walang aircon, gago. May aircon. Look. Wala na, gawa mo, bobo. Ano ba to? Try mo Malaysian. Ala? Hey, lang... Alam ka yan? Alam ka na yan. Meron ba? Putik ang init. Oh. Tangina mo. Yan, na-basic lang. Ah. Nag-glow. Ay, puta. It's done. Tapos na? May ganon. Nataas yung putang inang yan. That was easy, bro. Oh my god. That was easy, bro. Oh my god.